I nihin kan ruah hnga dingmi hi kan theih cang bantukin khamhnak tiang a phanmi zumhnak tiah ka hun ti i tlang ka tlangmi hi a ropi ngaingai i Pathian bawmhnak kan herh, Thiang Thlarau lamhruainak kan herh. Thiang Thlarau nih a kan fianter lo si ahcun a har ngaingaimi a si caah hi a sawh tein rak ngeih loin biatak ngai in kan ngeih khawh cio nakhnga ding ca zongah kan sawm men hna i thla kan tang sa hna usih. A kan dawtu Pathian Bawipa, na fale na kan dawt tuzan lei caan ah nangmah biak ding in na sin thlacam ding in nangmah thangṭhat ding in na biakinn thiang kan rak phanh tikah na Thiang Thlarau telpinak kan herh i na Thiang Thlarau kan in sawm. Na nih kan telpi ko. Bawipa na thawngṭha kan chim hnga dingmi zong hi Bawipa a biapi ngaingaimi le Bawipa kei na sal santlai lo nih chimphuan ding si tikah nangmah umpinak bawmhchannak nangmah fianternak kan herh caah Bawipa na Thiang Thlarau kan telpi law lam kan hruai ko tiah nang kan in sawm. Kan nunnak le kan caan na kut kan chiah Khamh Jesuh Khrih in thla kan cam kan Pathian. I Thiang Thlarau rianṭuannak hi kan pom ning hi aa tingtak cio hna i kan rak chim cang lengmang bantukin i tuchun tuzan lei caan ah hi tlangtar hin thawngṭha ka chim lai tiah kaa timh tikah Thiang Thlarau bawmhnak aa tel rua tiah ka ruahmi um. I zahan kha kan lai ah khan Facebook kha khun zoh ta i cu ahcun Buddhist nu a simi langhnak a hmumi nu mah i tette a khaan ka hun hmuh i i anih cu Khrihfa nu si lo asinain anmah Buddhist a si ko bu ah khan kanmah Khrihfa zumhnak kan Bible chung vialte a chimmi ka hmuh tikah hin hi zong hi mi nih kan chim hnga ding i kan thawngṭha he an i khat ngai. Hi mah cun hi zong hi Thiang Thlarau rianṭuannak a si ko rua tiah ka ruat i kaa lawm ngai. Cun hi bulletin hi ukpi nih atu hi um kan ṭial piak lengmang si. Hla zong hi amah nih a thim. Atu ah hla number 130 kan sakmi zong ah khan Jesuh nih ka ra ṭhan lai a ti, nan bia ceih dingah ka ra ṭhan lai a ti, tiah timi kha aa tel hoi. Hi hi zong hi atu kan chim hnga dingmi he aa pehtlai mi si. Cucaah cun kan hlasakmi si ah cun atu i kan i timhmi kan thawng chim dingmi tangtar he a si ah cu zahan nih khi ka hun hmuhtonmi te a si ah Thiang Thlarau rianṭuannak aa tel ko ti hi ka ruat. Pathian sin zong kaa lawm ngai. Hi zahan ah ka lung a chuak ngaimi pakhat zahan i ka zohmi kong kan chimh hna hlan ah ka lung a hung chuak ngaimi pakhat ṭhan cu zei a si ti si ahcun Falam Bible siang kan rak kai lio ah hin Kalene ah khin gospel team kan rak kal. Gospel kan rak kal i Chawngkhua Kale myo pawng i Chawngkhua khi Nat Chawng Chawngkhua khin thlan um cu ka hawile pawl he khan kan rak i chawk i thlan pawng kan rak phan. Mah cu thlan pawng ahcun khua kan cuan i thlan lakah deu inn fate aa sami um. Zei ko si hnga pakal ko si kan ti. Kan pakal i phung ki par. Phung ki pau mi rak ka leng rak ka leng tiah rak kan ti kan va leng. A chung cun kan va lut. A inn cu kan vun zoh i hi a pawng i a pawng i hin Kawl Bible um, Mirang Bible um, cun zei Bible di Lai Bible maw rak si ka hngal ti lo. Bible ca uk thum bak ah khin chiah. Hi khuka nan nan rat a kan ti, Falam kan ra, kan nih cu Bible siangngakchia kan si kan ti. I mu cu le cang hna. Bible kong kha a rak kan cawnpiak i kanmah kan zumhmi kong a rak kan hal len. I kan rak chuah hnu ah cu pa kong cu kan rak hal hna khuami nih an rak kan timi cu hi phungki pa hi zei ruang dah hika thlan in a um tiah ti si cu le mithi mithi thlarau pawl kha kawl holh kan chim cun a cuat daya a cawnpiak hna a chimh hna ti si i amah nih timi cu zoh u Khrihfami hna thlarau cu hika thlan ah hin a um ti lo. Asinain zeicahdah kannih Buddhist pawl kan thlarau hi thlan in a um mi kan cuat lo caah a si, kan luat lo caah a si. Mah cun kan luat khawh nakhnga ding caah tiah a ti i a rak cawnpiak hna ee. Cucun Bible cauk uk zong cu uk thum a thei chih. Zei a cawnpiak hna cu kan rak hngal ve lo. A chim lawng kan chim ve lo. I cucun zan zong ka lung chuak an cu zumlotu hna thlarau a hlei in Buddhist kan hawile pawl an thlarau hi thlan hrawnghrang thingkung hrawnghrang ah hin an um ko rua ta ti hi ka lung um ngai. Zeicahtiah zahan nih pakhat nu zong nih a ti vemi cu ka zaw ee a ti. Anmah phungchi cawng chung bak ah si i phungki pawl zong kha an um i i mah cun a timi cu ka zaw i mah hngal loin ka um i ka thi. Cucun ka vak i ka thlarau cu a vak a vak i khuazei ka dah ka um ka ti i cun ka hawi hna nih ka hawile pawl he kan i tong e. Kan i tong i khuazei ka dah nan um tiah ka ti hna i hi thingkung ah hin kan um ko ee. Cuti si ahcun kei zong ka um ve lai nan si tiah ka ti hna i kan sin ahcun umnak um ti lo. Kan khat tuk cang kan tling lo tiah ka ti. Cucun tiah ti ka kal ṭhan i mei ah thingkung hrampi khin ka ṭhu. Cucun hawihlan ka hawipa pakhat a rak ra a rak ra ṭhan i khuazei ka nan um nan sinah um ka duh ve tiah ka ti. Hi thingkung ah hin kan um ee nain kan tam tuk cang um khawh si lo tiah a ti. Mah cun ka lung a chuak lai cu atu i nan chawngchawng khua pawng i phungki pa kong kha ka lung a chuak. Ziah Buddhist kan unau pawl an thlarau hi thingkung hrawnghrang, thlan hrawnghrang a hin pei an um ko rua hi ti hi ka lung a chuak. Kannih zumtu mi hna cu si lo, thlan hi kan umnak si ti lo, thingkung hi kan umnak si ti lo ti kha kan zumh i kan i cawnpiak. Kha bantuk in kan um ve taktak lo. Phungki pa zong cu a hngalh. A cawn zong cawnpiak hna, a chim zong chim hna. I zahan nih ka vei minung pakhat nih cun a ti rihmi cu Cucun ka hun i hlau ṭhan i ka hung dam ṭhan i tlawmpal ah khan zeitik in dik ka um ṭhan i ka thi ṭhan. Mah hngal lo ka um ṭhan i cu ahcun mi an tam tuknak bak ah khin ka va phan. Lampi si an tam tuk i a khah bak an khat. Cu lampi bak cu a khah bak cu an khat i eh a nuamh ngai ṭung anmah sin ka kal ve lai tiah ka ti i cucun hawi hna nih ka pu nih kan hnulei hna ka zumh i ka pu hi pawl hi ka ram kal lai tiah ka ti hna i hi pawl hi hell kalmi pawl an si ah ziah ti na si tiah ka ti an tam tuk i ka theih rak pawl kha an tam tuk e i cun khatlei ah khin lam fate a chia ngaimi thing le so a khatnak lam ummi ti cucun pathum pali te khi heh chet tiah hling le kau pah in har le phen in an thai. Khi lam khi ta zei si tiah ka hal ṭhan i ka pu nih cu khikhi anmah ko cun natpi ti i natpi timi cu hi vancung ram tinak a si ko. Vanram kalnak lam si e a ti. Cuka a kalmi tu cu mi tlawmte pathum pali te lawng kha an si. Asinain cu lam cu a bur mawn, a chia ngai, hling le so ah khahnak khi si e. Ah, a si taktuk ka ti. Hika lam hi a nuam ko te, hawikom pawl zong an tampi hi tiah ka ti. Ka kal. Cun mu cu natpi timi ah cun duak tiah ka va phan. Cucun theihkhat zong ka tampi an um. Cun khatlei ah duak tiah ka va phan ṭhan hoi i cucun phungki puan le hi a ne hi rawl an halnak tapeih te pawl khi khi zong hi ka va hmuh ee. Cimi zeitindah si kan phungki pawl hi zeitindah hika an phanh ve tiah ka ti hna i annih pawl zong kha ningcang lo i a rak ummi hna pawl an si ee tiah an ka ti. I cu chung i a ummi hna pawl cu mazei bantuk dah si mi that lainawng pawl, mi hlen hmang pawl, cun tangka karh ei a hmang pawl ti bantuk hna pawl kha an rak si ee. I kha bantuk minung pawl kha cuka ah cun an rak phan dih, an tam tuk ee tiah an ti i cucu hi phungchim ding kaa timh bak ah zan ah khan ka hmuh i ka lung a chuak ngaimi cu aw hi tak nu hi hi lam atu i kan relmi Matthai dal sarih caang 13 in caang 14 kan caang 13 le caang 14 kan relmi kutka bi timi kong hi hei chim u si lo. Hawi tein pei Jesuh Khrih kong a hngalh hna hi vanram le hell ram kong ṭha tein pei a fian hna hi ti zong khi ka lung ah khin a chuak hnga. Hi cu kan Khrihfa zumhnak he zong aa khat ngaimi kan Bible ca chungah um cia bakmi kha cucu a phuhtonmi zahan ah cun ka vun zoh tikah aw hihi kannih si si caah Pathian nih a kan pekmi thawngṭha a si ko rua kan i ralrinnak hnga ding caah Pathian nih a kan pekmi thawngṭha a si ko rua tiah zong khan ka ruat i hi cu cun tuzan hi hi kong hi ceih tuah hna sih tiah sawm kan duh hna. I tutan kan i ceih hnga dingmi thawngṭha hi Paul nih a chimmi si lai lo. Peter nih a chimmi si lai lo. James nih a chimmi si lai lo. I atu thawngṭha tiah ka timi hi bia hi Jesuh Khrih nih a chim bakmi, Jesuh Khrih nih a chim a phuanmi, a hlei in Matthai thawngṭha chung i kan hmuhmi kong a si lai i a hlei in khamhnak kong kha a si. Hi hi khamhnak kan ti tikah hin kan zate nih kan theih ciami kan hngalh ciami cu khamh kan hei si khawhnak hnga ding caah cun zumhnak a herh ti kha kan zate nih kan theih ciami a si. Kan hngalh cia dih cangmi si. I zumtu mi hna kan nunnak vialte ah biahalnak um lengmang pengmi cu khamhnak hi a tlau e timi a ti a timi zong kan um. Khamhnak cu a tlau kho lo e tiah a timi zong kha kan um i cucu atu tiang aa tei lomi biahalnak a si. Ho zong nih i tei khawh si lo. Khamhnak a tlau a titu zong rak um si i a tlau lo tiah titu zong kha rak um a si ve. I tiah khamhnak a tlau lo ahcun hawi hna dah thawngṭha chimtu a si ko mi hmenh atu ahcun zum lotu Khrihfa dawtu zong pe an i chuah ko dih ti bantuk hna biahalnak a hung um tikah an rak zumh taktak lo caah a si tiah rak ti ve a si. Khamhnak a tlau mi hna pawl a tlau kho tiah ti hna. Cun khamhnak a tlau ko tiah timi pawl nih cun rak zumh zong ah hin zumh ti lo khawh zong kha a si ve timi kha hun ti ve kha si i i Jesuh Khrih chim chimnak kong ah hin zeitindah kan hmuh timi tu hi biapi deuh in hun i ruah ceih hna usih tiah sawm kan duh hna. I khamhnak a tlau maw tlau lo timi kong biahalnak hi keimah ka hmuh ve cun aa palhmi biahalnak a si rua tiah ka ruat. Khamhnak a tlau le tlau lo kong hi cu i hal awk kan rak si lo. Asinain a zum cangmi hna pawl hi zumh ti lo in um khawh a si maw si lo ti tu hi cu i hal khawh a si. A phi zong um. Cucun zumtu si cang bu ah hin zumh ti lo khawh hi kan si maw si lo ti cu kan i hal awk a si. Hi nai hrawng ah a la ngaimi cu Dr. Pai Su timi pa kha hlan lio ah Pathian nih a hman ngai tiah rak ti si. Kawlram thawng chim ah Pathian nih a hman ngai tiah rak timi pa kha atu ahcun Khrihfa a kan dotu ah a hung cang. Ziah kha pa nih khan hawi hlan ah Jesuh cu a rak zumh i a thawngṭha cu a rak phuan i asinain atu ah hin a kan dohtu ah zeicahdah a can timi kha ruah lo awk ṭhalo kha kan cang. Hi cucun kan Bible ca chungah hin zeitindah hi kong hi kan hmuh timi kha an pi hnga. Hi kan Bible ca chungah hin kan hmuh dihmi cu vanram kan hei phanh khawhnak hnga ding caah khamh kan hei si khawhnak hnga ding caah lam kan ngeihmi cu Jesuh Khrih dawtnak vel a thisen timi kha pakhatnak ah a si. Kha Jesuh Khrih dawtnak vel a thisen kha nang nih kei nih kan cohlan i kan zumh a si si ahcun khamhnak kan khamh kan si vanram kan kai lai timi kha khakha kan zumhnak si i Bible ca zong nih a kan cawnpiakmi si. Hi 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 Khrih vel plus zumhnak hi mah i a va kalmi cu vanram timi khamhnak a si. I mah hin Jesuh Khrih vel timi hi um hlah seh. Zumhnak timi hi nawlbia pahra kha aa chuah. nawlbia pahra ṭha tein tlamtlin bak ko lawng ah khan vanram phai kan si. Asinain cun nawlbia pahra kha a tlamtling kho lo kan si caah khan Pathian zong nih a hngalh tuk caah khan Jesuh Khrih dawtnak te ngaihthiamnak timi kan herh tuk zia kha Jesuh Khrih nih a hngalh tuk i cacun Jesuh Khrih a ra i a nunnak tiang a pek i cuticun khamh kan sinak hnga ding caah a nunnak khamhnak lam a ser vemi kan si. Cu khamhnak lam cu kanmah lei khin rak zumh rak cohlan mi kha a herhnak kong hi kan Baibal ca nih a kan cawnpiak mi si. Tiah a ti khawh lo. Ha khia khin Khrih vel timi khawh hnu ah zumhnak timi khi tlau sual si lo. Atu i kan ti lengmang mi Pawngpai cu hawi hlan ah a zum, a hlan ah a zum, a zum ti lo. Cu tikah cun khamhnak timi vanram khi a tha a si ko lai maw? Khi biahalnak ah a um. I khiti i a theology bi le Pathian dawtnak vel i kan tuak si ahcun a zumh lo zongah a dawtnak vel chungin khamh a si ko lai tiah hei ti zong hi a fawi te. Asinain hika zawn ah hin Pathian dawtnak vel hi hmannak ding hmun a si. Pathian dawtnak vel hmannak hmun aa dang i hman lonak hmun aa dang ve ko. Cucu a tlau kho lomi cu Pathian dawtnak vel, Pathian Jesuh Khrih thisen timi cu a tlau kho bak lomi kan ca i a ser cangmi khamhnak cu a tlau kho lomi a si. Asinain a tlau khomi cu minung lei khel i zumhnak timi a si. Cucaah cun Baibal ca kan rel tikah kan Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak kan rel tik zongah hin tampi kan hmuhmi cu ralring tein um u, kut ka mi chung hin lut u, kut ka kau ah hin nan duh ko um hlah u timi kha kan hmuh lengmangmi a si. Cu bantukin Matthai thawngṭha dang 24 caang 13nak zongah khan a dongh tiangin fek tein a dongh tiangin a fekmi cu khamh an si lai i a dongh tiang a fekmi zumhnak ah a fekmi lawnglawng kha khamh nan si lai. A dongh tiang a fek lomi cu khamh nan si lai lo ti ka si ko. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih bak nih a kan cawnpiak a si. Ka rak zumh cang caah za khamh ka si lai tiah i ti ngam awk kan si lo ni. Kha ngaknu pahra banabia kha kan hmuhmi si. Ngaknu pahra banabia khan kan hmuh khawhmi cu panga cun ralring tein an kah i nupi tlangval pa a rat lio bak ah khan an rak kah i cu tikah nupi tlangval pa nih khan panga ngaknu fim panga kha cu aa kalpi hna i puai tuahnak chungah khan a luhpi hna. Asinain a hrutmi panga tu kha cu annih cu dawr i zinan an va cawk tang lakah nupi tlangval pa a rak rat tikah cun hawi hlan cu an rak thah ve ko. Asinain nupi tlangval pa a rat lio ah an um lo caah khan hawi nu ah puai tuahnak innka an va kingh tikah cun nannih cu aho nan si zong an hngal ti hna lo tiah a rak timi hna kha kan Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih tahchunhnak in a kan cawnpiakmi a si zongah hlangfang i a kan cawnpiakmi a si zongah zeitindah kan hmuh ti si ahcun a dongh tiangin zum peng u. Nan zumhnak hmun seh, keimah nih ka bochannak in hmun seh, keimah nih ka bochannak in Satan bochannak in i ṭhial hlah u ti kha a kan cawnpiak bak mi si. Hi cun Jesuh Khrih cawnpiaknak hi a rak biapi ngaingaimi a si. I hiti kan ti tikah zumhnak kan timi hi tuahsernak hin kan hei cawh ṭheo fawn i nawlbia pahra na tlamtling lai hei ti he khin kan khahter ṭheo. Nawlbia pahra timi le zumhnak timi hi an i dang ngai. Nawlbia pahra tlamtlinh khawh ahcun khamh a si ve ko. Asan kha nawlbia pahra kha minung nih kan rak tlamtlinh kho lo. Zumtu hna nih kan rak tlamtlinh kho hrimhrim lo. Pakhat te mual sual zong ah khan thil dang ding si tikah kha bantuk kha. khamh kan si khawh lai lo zia kha Pathian Jesuh Khrih nih a rak hngalh tuk cang mi a si i ni cu si cun Jesuh Khrih tu kha zumh i cu zumhnak kar hlan tu kha kha tu kha a kan duhpiak deuh mi si. I nawlbia pahra zulh timi cu nawlbia pahra kha tling cikcek in kan nunnak ah tlamtlin ti kha a si. Asinain zumhnak i nun kan timi tu cu hika zong kan langhter lengmang bantukin amah Pathian sinah Jesuh sinah vai i toidor amah nawl zulh a kan fialmi tuah kha si. Minung kan si caah kan tlamtlin lonak te ka um ṭheo tawn lai. Sihmanhsehlaw kha lio caan ah khan Jesuh Khrih a vel timi a ngaihthiamnak te kha aa tel. Cucu zumhnak lam kan timi te cu si. A sunglawi tuk kan timi cu si. Zumhnak nun kan timi cu amah Jesuh Khrih toi ah vai dor i amah nawl va zulh kha a si i sihmanhsehlaw kan tlamtlin khawh lo tikah ngaihthiamnak he aa telmi te kha kha a sunglawinak bik le a ṭhatnak bik nawlbia pahra he zong aa dan ngaingai a si ti kha kan hmuh. I cun zumhnak kan timi hi ka zumh tiah kai hei ti sawh a si. Ka zumh tiah kai ti sawh a si lo i nunnak in langhter nunnak in zulh kha a si ko. Hi James chung zong ah hin kan hmuhmi cu James nih kha Pathian cu nan zumh a ṭha asinain khuachia zong nih a zumh ve ko cu Pathian pakhat a um ti cu khuachia nih a zumh ve i a zumh tuk hmanh ah hin a ṭih phung i a ther bak in ther ti cu khuachia cu a zumh tuk ve ko cu a ther bak dong ther cu asinain khuachia tu cu vancung kai ding a si lo. I zeiruang ah dah khuachia cu hell tla ding a si kan ti si ahcun Jesuh cawnpiaknak Pathian duhnak anih cu a nunnak ah aa nunpi lo caah khan anih cu hell tla ding a si ko ti kha hna hi kan hmuh khawhmi a si. Cun nihin ni ah Jesuh zultu kan si i Jesuh Khrih a fale kan si si ahcun amah cawnpiakmi a zul ding kha kan si ko. Asinain kan nunnak ah Buddhist phung kan zulh a si si ahcun cucu Buddha fale kan si ko lai. Cun Satan duhnak kan zulh si ahcun Satan fale kha kan si ko lai. Cun kan theipar in nitin kan nunnak in mi zeidah ka si timi kha khakha kannih nih cun kan nunnak in i zoh hna usih. Theih khawh kha si ko. Mah cun nihin ni ah kan nunnak hin zei bantuk cawnpiaknak dah kan i nunpi timi kha a biapi ngaingai i tahchunhnak ah Muhammad cawnpiaknak in na nun sual si ahcun nang cu Islam na si i nan Buddhist cawnpiaknak in na nun si si ahcun nang cu Buddhist na si i Satan duhning in na nun si si ahcun nang cu Satan fa na si lai i asinain Jesuh Khrih cawnpiaknak in na nun ve si ahcun Khrihfa na si lai. Zumtu timi cu na si ko lai timi kha hika hin a kan cawnpiak a si. I cun nitin kan nunnak ah a biapi ngaingaimi cu Jesuh a zum taktakmi kan si ko si lo ti kan nunnak in i zoh le i check ṭhan kha a hau. I Paul nih Pathian Jesuh Khrih thisen in Pathian a kan nawlpiaknak kong hi tampi a kan cawnpiak. A lak tein khamh kan sinak kong hi tampi a kan cawnpiak. Asinain tuahsernak nitin kan nunnak ah zumtu hna nun nih a lang hnga dingmi thil tete a biapitnak kha a kan cawnpiak chih ṭhiamṭhiam. Zumtu mi hna a zumtu hna cu hitin an si awk si ti pawl kha ṭha tein a kan cawnpiak chihmi zong kha kan hmuh. I kan Bible ca chungah kan zoh ṭhan tikah zeidah kan hmuh ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak zongah cun Paul cawnpiaknak zongah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih hi nihin ni ahcun Pathian a kan nawlpiaktu a si. Asinain caan dongh ahcun chan dongh tikah cun bia a kan ceihtu si te lai ti kha a kan cawnpiak. Hika hin tahchunhnak pakhat te hun chim ka duhmi cu pakhat pa hi a sual tuk i mi a that. Mi a that i aw voikhat cu an tlaih i biaceih zung a va phan. Biaceih zung a va phan i bia min ceih ka cu biaceihtu bawipa nih cun nang cu mi na thah hna caah thih dan kan in pek tiah a hun ti. A ngaihchia tuk. A ngaihchia. A khatalei ah pakhat pa um i a hung dir i Bawipa zei kan ti hnga? Hi tlangval pa hi a kum zong a no rih. Mah cucun ngaithiam rih ko. Caan hung pe ta ko. A nunnak hi i sersiam ve ko seh. Mah cucun zaangfahnak ngei in thih dan pek rih lo ding in kaan law tiah an ti i i cu tikah kan nawl ti tikah a ngaihthiam i thih dan pek chim lo thonginn bak in an chuahter. Thonginn chung an chuahter i aa nuam tuk i hawi nu cun a hung chuah ṭhan tikah cun nuam ngai khan a hung um ṭhan i a duh paoh khan a tlong leng ṭhan hoi i mi pakhat kha a va thah ṭhan hoi ti an tlaih ṭhan hoi an tlaih ṭhan hoi lio biaceihnak zung cu a hung phanh tikah bia cu an ceih an ka thah bak cang lai tan hi cu a hun ti ve. Khua hun cuan biaceih bawipa kha mi zeidah si ti si sia cu hawi hlan ah biaceih bawipa zei kan ti hnga zei kan ti hnga vun ngaithiam ko tutan te cu tiah a rak nawnpiaktu pa kha biaceih bawipa a rak si. Cu misual pa tlangval pa nih cun a ruahmi cu aw hawi hlan ah a rak ka nawlpiak i a rak ka nawlpiaknak thawng ka rak luat atu cu amah hi biaceih bawi si cang kaw fawi tuk in a ka luatter cang lai tiah aa ruahchan aa nuam tuk. Asinain law bia nan ceih cang kha tangpa kan hawi hlan zong khan kan khan na rak sual cang ni ah hitin na sual ṭha a vun ti. Cu tlangval pa nih a timi cu aw siapa hawi hlan ah a ka nawlpiaktu khan a si ni ni ah cun nang cu biaceih bawi na si cang caah ka sualnak hi fawi tein na ka ngaihthiam khawh ko lai tiah ruahchannak ka ngei ko ee. Asinain cu biaceih bawipa nih ti cu hlan lio kha cu biaceih bawi ka rak si lo. Cucaah cun nawlpiaknak nawl ka ngei. Ni ni ah cun biaceih bawi ka si cang caah biaceih bawi i a sining tein rianṭuan ka hau cang. Phungning tein a hmaan ning tein biaceih ka hau cang caah nihin ni ah cun na bia hi a sining tein ceih a hau cang tiah a ti. Jesuh tehna an pek i an thah. Hi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi nihin ni ah cun nangmah le keimah khamh duh ruah ah Pa Pathian sinah a kan nawlpiaktu si. A thisen in a kan nawlpiaktu si. Asinain a rat ṭhan te tikah cun a rat ṭhan te tikah cun siangpahrang ah biaceih bawi sinak a ra ṭhan te lai. Kan au hmanh ṭha lo i meitun kan rel lai. A poi ngai. Sau lo tein ka rak rel lai i Jesuh nih mizapi cu a kaltak hna i inn chungah a lut. A zultu cu a sinah khan an ra i lo chung belh bianabia sullam kha kan chim tuah an ti. Jesuh nih cun a leh hna i thlaici ṭha a tuhtu cu mi fapa hi a si. Lo cu vawlei hi a si. Thlaici ṭha cu vancung pennak chung i a ummi hi an si. Belh cu miṭhalo pa minung kha an si. Cun belh a tuhtu Kan ral kha khuachia a si. Rawl ṭuan caan hi caan dongh caan a si i rawl ṭuantu hna cu vancungmi hi an si. Belh cu an pumh hna i an khangh hna bantuk khin chan donghnak ah cun a si te lai. Mi Fapa nih hin vancungmi kha a thlah hna lai i a pennak chung i ṭhatlonak a tuahtu vialte hna le mi a sualtertu vialte hna kha an pumh hna lai i meiphu chungah an paih hna lai. Cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai. Cun Pathian mi hna cu an Pa pennak chungah ni bangin an ceu lai. Cucaah hna na ngeih ahcun thei ko u, tiah a ti. Hihi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rat ṭhan te la aa ding kong a kan cawnpiaknak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka rak ra ṭhan te lai, belh le rawl kha thleidan an si lai i cu ni tikah cun belh pawl cu vancungmi nih khan a dang tein an chiah hna lai, an khangh dih hna lai, tiah a ti. Hihi hi kan Bawipa Jesuh Khrih biaceih bawi in a rak te tikah cun caan dongh chan dongh tikah cun biaceih bawi in a rak ra te lai tiah a timi kha kan hmuh. Hi cu bantukin Matthai Matthai thawngṭha dal 20 le dal 5 chung zong ah hin kan hmuh rihmi cu miphun hna biaceihnak tiah timi kha kan Bawipa Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi si. Hihi Paul nih cawnpiakmi si lo. Jesuh bak cawnpiakmi si mu. Jesuh nih a kan cawnpiakmi kan hmuh ṭhan rihmi cu miphun hna biaceihnak tiah timi ah cun Mi Fapa cu siangpahrang in vancungmi vialte hna he a rat tikah a bawi ṭhutden cungah cun a ṭhu lai i vancungmi vialte cu a hmaiah pumh an si lai. Hi mah khan tuu le meheh a ṭhen hna lai i tuu kha orhlei kam ah a chiah hna lai i meheh kha kehlei ah a chiah hna. Miding mi hna kha orhlei an si lai i misual mi hna kha kehlei ah an si lai i cu tikah Orhlei i ummi hna pawl cu vancung i a kaimi pawl kha an si i kehlei i a ummi hna pawl cu zungzal mit lo hell ram hacang rialnak hmun kal ding kha an si lai. Cu vialte hna cu zeitindah bia a ceih hna lai ti si ahcun an tuahser ning hoih cio in bia a ceih hna lai. Cucun hika hin kan hmuh khawhmi cu ka rawl a ṭha ah rawl nan ka pek, ka ti a hal ah ti nan ka pek, thong ka tlak ah nan ka zohkhenh, puan ei awk ka ngeih lo zong le nan ka pek, tiah an ti hna lai i miding mi hna pawl nih cun Bawipa zeitik ah he cuticun kan in zohkhenh an ti tikah zohkhenh a herhmi hna pawl, misifak santlai lo a zohkhenhmi hna pawl kha keimah nan ka zohkhenh a si ko tiah a ti hna lai i nain misual mi hna pawl cu Bawipa cu bantuk i puan ei awk na ngeih lo, thong na tlak, ei awk na ngeih lo ti hna cu kan in hngalh ṭung lo an ti lai i cu tikah nannih cu vawlei cung i santlai lo te nan rak zohkhenh duh lomi hna kha keimah nan ka zohkhenh duh lo a si. Cucaah zungzal hrem hacang velnak ah va kal ko u tiah a ti te hna lai tiah timi kha hika zong hin kan hmuh khawhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin biaceihtu sinak in a rak pe ding hi hihi voi hnih kan hmuh i a voikhatnak cu Matthai thawngṭha dal 13nak zawn ah khan a si. A voi hnihnak cu Matthai thawngṭha dal 20 le dal 5nak ah a si i miphun hna biaceihnak tiah timi ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cun nihin ni ah hin mithiang Paul nih a chim bantuk in Jesuh Khrih cu a thisen in Pa Pathian sinah kan sual kan palhnak ruangah ngaihthiam kan si khawhnak hnga ding caah hin a kan nawlpiaktu a si ko. Asinain kha Jesuh Khrih a kan nawlpiaktu lila kha hawi nih cun kan biaceih bawi ah a si te lai i cu bia a kan ceihnak hnga ding cu na zumhnak ah ningcang tein na um maw um lo ti kha khan a kan ceih ding kan si. Ka zumh cang pat tiah ti i sualnak chungah aa nuam tuk pengmi kan sining kha cu ṭihnung ngai hi. Duhsalam in lamkau chungah a kal pengmi si hi ṭihnung ngai si hi. Hihi kan Bible ca in cawnpiaknak lawng si. Buddhist pawl zong nih an rak hmuh hi. Zan i ka chim cang zan ta ka chim cang bantuk. Mah cucu nifatin kan nunnak ah Pathian ka fa tiah a kan ti ding hi biapi ngaingai. Ni ni ah hin Pathian cu ka pa tiah kan ti ko. Khrihfa ka si tiah kan i ti ko bu ah kan nunnak in Satan lam hna kan rak zulh lengmang peng ko a si si cun Pathian nih ka fa timi kan si lai lo. Jesuh Khrih nih ka fa tiah timi kan si lai lo. Cucaah kan zumhnak ah hin zumhnak kar kan hlannak ah hin minung kan si caah kan sual kan palh sual caan cu um ko lai. Asinain thei ko na rawng in Satan duhnak lam hi cu zul hrim hrim hna hlah usih. Zul hrimhrim hna hlah usih. Cucaah nihin ni i sawm kan duhmi hna cu khamhnak tiang a phanmi zumhnak, khamhnak tiang a phanmi zumhnak kan timi cu Jesuh Khrih cu a khamhtu le ka Bawipa a si tiah kan zumh cang hnu ah zumhnak nun in va nung ṭhan i nifatin kan nunnak ah Pathian nih zeitindah a kan duhpiak? Jesuh Khrih nih zeitindah a kan cawnpiak timi kha ruah i cu chungah cun kar hlan khawh. Pathian sinah Jesuh Khrih sinah i toidor khawh kha kan nunnak ah i hnek ko hna sih, i forh chih ko hna sih. Cu lam cu a bi, hling le so a tam ko, sinain i hnek ko hna sih. Cuti si lo ahcun kan zulhmi lam hi lamkau si sual si ahcun kan i zultu mi hna cu Pathian nih ka fa timi kan si sual kan si sual lai lo caah khan ka fa tiah timi kan si khawh nak ding caah cun lampi hling le so he a khatmi chungah hin kar hlang ko hna usih, hmai ah nor ko hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Kan zate caah a ṭhami si cun Pathian nih thangṭhat kan pek seh. Amen.